Sut fyswch chi'n teimlo am fod yn gyfrifol am 461 o wisgoedd? Wel, dyna ydy swydd Marian Edwards wythnos yma. A mi ges i sgwrs efo hi yn gynharach. Joban mawr i chi. Yndi, mae'n fawr wrsos yma, wrth gwrs, ond yn ystod y flwyddyn, da ni'n gorfod mynd lawr i Llanybydda, lle mae bob peth yn cael ei storio. A wedyn mi fyddwn ni'n mynd, wan ar ôl mis Medi, wedi iddyn nhw gael ei golchi ar ôl Dydd Gwener, a fyddwn ni'n mynd lawr ac yn sortio nhw gyd mewn maint a rhoi nhw mewn bagiau. Fyddan nhw'n barod i ni wedyn at cyhoeddi. Waw, gwych. A faint o wisgoedd da chi yn sortio allan bob blwyddyn? Da chi'n gannoedd, mae'n siŵr? Da ni'n sortio 500, 600 wrach. Da ni'n sortio hynny yn barod. Ond mae yna 461 wedi cytuno i ddod i'r Orsedd leni. Mae'r gwyn yn bennaf i enillwyr cenedlaethol. Gwyrdd, celfyddydau a'r arholiadau, gradd, chi wedi cael gradd yn y glas. Wel, yn bennaf, beth ydych chi wedi gwneud i'ch bro a beth ydych chi wedi gwneud i Gymru? Wel, diolch yn fawr iawn i chi Marian a llongyfarchiadau i chi heddiw yma hefyd. Diolch yn fawr iawn, ie.